My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Tieni tiwelenge mavesa awiri, Miyambo 23 verse 7 ndi Afilipi 4 verse 7. Miyambo 23 verse 7, Bible ngati langa litsamba 599. Tiwerenganso Afilipi 4 verse 7, chipangano chatsopano tsamba 206. Miyambo 23 verse 7. Pakuti monga asinkha mkati mwake, ali wotero ati kwa iwe, idya numwe, koma mtima wake suli pa iwe. Afilipi 4 verse yake ya 7. Ndipo mtendere wa Mulungu wakupambana chidziwitso chonse udzasunga mtima wanu ndi maganizo anu mwa Khristu Yesu. Mwezi uno tikulingalira zakukhala moyo wosinthika, transformed life. Tsono moyo wathu sungasinthike kati maganizo athu sangasinthike. Anthu ambiri lero amakonda kukamba za change of mindset, koma chomwe safotokoza ndichoti kodi kusinthako kulowere kuti. Koma mawu a Mulungu akutitsimikizira apa pa Miyambo 23 ndime ya 7, akuti monga asinkha mkati mwake, ali wotere. Monga momwe ndimaganizira mkati mwanga, ndi momwe ine ndilili. Mukandiona ndikuona zochita zanga, mukhoza wadziwa maganizo anga. Ndiye kati zomwe mtima wanga usinkhasinkha, kati zomwe ndimayikapo maganizo anga, ndi zomwe zimapangitsa kuti ndikhale chomwe ndilili. Ndiye kuti maganizidwe ndi chinthu chofunika kwambiri m'moyo wa Mkhristu. Mpaka na munthu wina analemba buku, mutu wake As a Man Thinketh. Ndi anthu ochepa amene amazindikira kuti munthuyo mutu wa buku lakelo anatenga vesi ya mawu a Mulungu. Kuti momwe munthu amaganizira, momwe amasinkhasinkira mu mtima mwake, ndi momwe alili. Kusonyeza kuti ife ngati Akhristu
sitingatenge kuganiza ngati chinthu choti tikhoza kuchitaya uku chilibe ntchito. Kaganizidwe kathu ndi kamene kamanena kuti kodi moyo wathu ukhala moyo wa mtundu wanji. Woti munthu ukaziganiza mofatsa nkumati momwe ndiutuluka mnyumbamo anthu akamandiona ndiuyenda msewumu sakundilankhula chilichonse koma kungondiona akudziwa kuti awa amaganiza bwino, awa maganizo awo ndi operewera. Zimenezi kawirikawiri sitiziganizira. Ku buku la Afilipi 4 ndime ya 7 akuti, ndipo mtendere wa Mulungu wakupambana chidziwitso chonse udzasunga mitima yanu ndi maganizo anu mwa Ambuye Yesu. Mukumbuka tsiku loyamba lija tinanena kuti pali kugwirizana kwambiri pakati pa maganizo, the mind, ndi mtima, the heart. Chifukwa maganizo, the mind, ndi kumene the soul resides. Mtima, the heart, ndi kumene the spirit resides. Tukumbukira mawu amene aja. Ndiye tinanena kuti thupili, the body, ndi container ya the soul and the spirit. Eti muchizungu munthu akamwalira timati may his soul rest in peace. Osati may his spirit rest in peace. May his soul rest in peace. Chifukwa munthu akamwalira amaleka kuganiza. Ndiye kuti waleka kudyetsa the soul. Ndiye soul yo imapuma mu mtendere. The spirit is alive. The spirit imangochokamo, it is alive. Tsono Paulo kwa Filipi akunena kuti maganizo athu ndi zolingalira zathu zitetezedwe ndi chidziwitso cha mawu a Mulungu. Tichitereza bwa pali zinthu 5 zomwe timayenera kusamala poteteza maganizidwe athu, munjira yake poteteza our souls. Ndiye kuti tikamateteza our soul tikutetezanso mzimu wathu. Number 1, makutuwa. Titeteze moyo wathu wathunthu pakusankha zinthu zomwe zimalowa m'makutumu. Lero tikukhala pa nyengo yomwe tili pa ngozi yambiri. Anthu tikumakhala ndi ma earphone kuchita kutenga ndi kuyika m'makutu ndi kumamvera zomwe tumverazo nguloweratu m'makutu wina aliyense asatisokoneza. Koma timayenera kusamala kuti kodi ine
ndimamvera chiyani. Ndiye kuti ndiyenera kusamala kuti kodi ndimacheza ndi ndani, amayankhula zinthu zotani. Kodi ine ndikamazimvera kawiri zinthu zimenezo zisintha moyo wanga mwa mtundu wanji. Kodi nyimbo zomwe ine ndimamvera ndi nyimbo za mtundu wanji, zimandiuza uthenga wanji. Ndimagoma nawo Amalawi, kuwapeza akuvina, koma chomwe akuvina ndi nyimbo ikunena kuti chekera maluzi, oyiya chekera maluzi. Koma ngumavina akuti iweyu chekere maluzi, iweyu ukhale mphawi, ndikukhala nyimbo yomwe iweyu umakonda, ndikumalemba kalata ku MBC, nyimbo yake mundipatsire chekera maluzi. Zinthu zomumamvera zimayamba kusintha moyo wako. Ndipo kawiri anthu amene amavina nyimbo ya chekera maluzi amakhala ali pa bala, pa malo amowa, koma avala zigamba, anasayina moyo wawo kuti ine moyo wanga ndi chani, ndi chekera maluzi. Zinthu zomwe timamvera zimasintha moyo wanu. Ndiye mukuti nanga popeza kuti makutu alibe zitseko. Ayi, there is a difference between hearing and listening. Eti munthu ukhoza kumva hearing, koma you are not listening. Ino amati chani achi? Ndinangomva kuti akuyankhula, koma sinamve zomwe akunena. Chichewa chimachepa mawu ogwiritsa ntchito. I have heard that he was speaking, but I was not listening. I was not paying attention. Titeteze maganizo athu kubzolera kuti kodi ine ndimamvera chani. Number 2, titeteze maganizo athu ponena kuti kodi ine ndimaona chiyani. Akuluakulu ndiyankhula mona mzanga, kuona koyamba si chifukwa chako uli kuyenda pa msewu. Tumvana ko? Kuona koyamba si chifukwa chako uyenda pa msewu, koma maso ako akangoti ta, mtima uzikuza kuti ukunsapenyenso. Anthu amuna timakonda ndikuyiwala kuti ukuyenda ndi mkazi wako. Tupenya cha tizilewa zinya zopenya, zina zopenya nzosafunika kupenya. Achinyamata ndatsikana chenjerani ndi ma video amene mumaonera, chifukwa zomwe mumaonerazo zimayenda mu maganizo wanu, kenaka zimayenda mu mzimu wanu, muyamba kuchita monga momwe mumaonera. Lero ine ndimakumana ndi anthu amene amazitcha Khristu, koma alibe nalo vuto chigololo. Akuwuza kuti it's my body. It's your body. But the Bible says your body is the temple of the Holy Spirit. Zomwe timapenya
tizisamala nazo. Zimadyetsa mtima wathu, zimadyetsa mzimu wathu kuti ukhale wa umoyo wabwino, kapena zimadetsa mtima wathu, zimadyetsa mzimu wathu kuti uwonongeke. Number 3, zinthu zomwe timanunkhiza. Mumadziwa kuti anthu timafika chinthu chonunkha nkuchizolowera. Ndi kumachita uyenda na zinthu zonunkha, umayenda nazo mthumba, kugula zonunkha, kutulutsa paketi, kuyatsa moto, kumasuta, wosamva kuti ndi fungo lonyansa. Utazizolowera. Koma azimayi amene munakwatiwa ndi zidakwa, inu ndinu anthu opirira zedi. Ndinu anthu opirira, mowa umanunkha. Ena amanama kuti ine ndi mama wa chizungu, ungakhale wa chizunguwo umanunkha. Koma chifukwa choti unazolowera kununkha zowola, umafika posamva kununkhako. Mumakombonimu anthu nyumba yathu ili pafupi ndi nkhuti ya zinyalala. Pamanunkha zedi, koma tinazolowera timatenga nsima mnyumba nkukhala pakhonde ndi kumadya. Wina wachilendo akamadutsa nkumati, inu fungulo seli, koma amayi awa kudya nsima pakhondepo. Aya, nazolowera. Tisamale ndi zinthu zomwe timanunkhiza. Number 4, lilime. Zinthu zomwe timalawa. Kwathu kuli chichewa amati sukhumba chomwe sunalawe. Munthu woti alipo wina munoti chocolate sanadyepo? Alipo? Muli mtsoka. Chalichi chonsechi nonse munalawako chocolate. Muziwononga ndalama zanu kumagula chocolate. Munthu amene sanadyepo chocolate sangadzuke mmawa ndi kunena kuti koma lero ndakadyako chocolate. Ayi, sukhumba chomwe sunalawe. Ndiye pali zinthu zina, makamaka chinyamatanu, pali zinthu zina zoti inuyo musanalawe, musazilawe. Kati sunamweko Fanta, usazamlawe Fantayo. Suziwononga ndalama zako kumagula Fanta, chifukwa suzi mkhumba. Zokhumba zalilime zatengera anthu ku Jehena. Number 5, zinthu zomwe timagwira. Zomwe timagwira, zomwe zimakhudzana ndi chikumba chathuchi. Tisamale kuti timakhudza chani. Ndikamayankhula ndachinyamata ndimawauza kuti moni, tabwera baba, moni ukamapereka moni kwa sister ku capsule, timangotere, muli bwanji sister? Munimvetsa? Muli bwanji sister? Basi wosata muli bwanji sister, wiki ino study yaenda bwanji. Ayi, chifukwa ndichi amene anapita kuluwana zakuuzani kuti mu agriculture muli principle yomwe amati diminishing returns. Ukanena kuti muli bwanji sister, kodi school ikuyenda bwanji, next week ukazakumana nawo a sister kuwagwira chonchi, you are not going to feel as home. Ndiye umafuna kuti tsopano sister tiye ndikalowe mu holo tikayambe meeting. Ndiye umafuna sono muyambo uyenda mutagwira na manja nda sister. Kenaka nthawi kamapita
iya koma bwanja sister tiziyenda chonje posachedwa apa ngozi naponso akuti kwabwera matenda amaso khalano bamba kwabwera matenda amaso moni wapamanja tisamapatsani tipatsirana maso wosamapatsa moni ma sisters moni wamanja mwamva ma brothers chifukwa vuto lomwe tili nalo ma brothers sitidziwa kuti kugwira sister chonchi ndi ngozi. Number 2, sitidziwa kuti kumakonda kumuuza sister zinthu zokoma ndi ngozi. Munthu ndi chemwali wako, you are saying she is my sister in the Lord. Ndimaziona nthawi zina ama praise team so nthawi zina mmapotola. Hey, can you tell your neighbor you look beautiful? Ndiye ine kutembenuka neighbor wanga ndi mkazi wamkulu wa mpingo mzanga. Ndiye ndizimuuza you look beautiful. Ndi ngozi ka. Lelo wamuuza mzimayi wachigwirizano you look beautiful. Mawa chipangika ncha. Vuto lomwe anthu amuna sitizindikira. Mawa amene mamuuza munthu wamkazi amazika mbewu mkutu. Chifukwa mzimayi ali ndi wumbu ndi incubator. Ndiye ukamuuza kuti wachena amati zikomo. Ikamata masabata atatu mwezi umodzi mawu oti mwachena atumpuka ayamba kukula. Ndiye ukumana naye mzimayi wachigwirizano. Tsiku limenelo iweyo uzimu wakuchulukira kwambiri. Ndiye amayi ajaziti mwatsuka bwanja tsogolere iwe sha. Get behind me Satan. Kukafika ku verse 3 akuluakulu amayi uje ati umanichorera khosi. Ayi vuto ndiwe. 3 weeks ago unawauza kunena kuti mwachena. Mwachena. Munthu mkazi wa mwina wake wamuuza kuti mwachena. Ukumuuza kuti cha. Wamuona bwanji uchena. Tikunena kuti tiyenera kuteteza moyo watu maganizo atu because maganizo atu ndamene amachita feed kuti ife ndife yani. Mchifukwa chaka nyamata kudoa. Amachokera kutali akubwerera kumudzi kwawo. Inali nthawi ya mango. Koma mataka yang'ana ngumati mapira kwathu ndi yawo. Ndiye wina anangoyamba nyimbo. Njala yamba uwawa. Mango afsa minda. Njala ikapitirira wawa. Tiyambulowa minda yeni atigwira. Kuno siku atwa. Ndiye anayamba nyimbo. Njalo sawawe masusa penya kunongwa yeni. Njalo sawawe masusa penya kunongwa yeni. Akuluakulu kudziko lapansi kuno sikwathu ngwa yeni. Nyimbo yathu nthawi zonse izikhala imeneyi. Njala usawawe maso usapenye kunongwa yeni. Anyamata mkamayenda mtaunimu kulatsikana amene amavala momwe amavalira anthu nthawi yomwe kamuzu amabwera 1958 kumwanza neno. Ndiye ukamayenda uzimba njalo sawa we masusa penya kunongwa yeni. Titeteze moyo watu. Dziko lapansi ndilo chenjera chifukwa choti linadziwa kuti momwe ungamulamulirire munthu umamulamulira kubzola kulamulira maganizo ake. Dziko lapansi nanena tsiku lija linatenga maphunziro m'manja mwa mipingo
ndikusunga ndilolo. Mukaona history ya ma freedom fighters, anthu amene amamenyera ufulu kulikonse dziko lapansi, amakhala ndi maphunziro, amaphunzitsa anthu amene akuwamenyera nkhondo. Gaddafi anali ndi green book, ma communist ali ndi red book. Zipani zonse zimapanga makampeni. Zikamapanga makampeni zimakuuzani zinthu zoti inu muziganiza. Ndiye inu mumakhalira kukhala kumeneko ndikumamvera kukuuzani muzikadya katatu pa tsiku, atenga boma inu lephero dya katatu pa tsiku. Mupite mukamfunse Napoleon Dzombe katanalemera chifukwa cha boma. Mupite mukamfunse Simbiphiri katanalemera chifukwa cha boma. Mupite mukamfunse Bushiri katanalemera chifukwa cha boma. Inuyo muzadya katatu pa tsiku, mukamadzuka mmamawa nkupita kumunda nkukalima. Musandiuze kuti timakhala mtawuni, anzanu akuchoka mtawuni momwe muno akupeza minda, akupeza madimba kumidziko nkumalima. Ndiye anthu a dziko lapansi anachenjera, akuchita control the education of your children. Basi tisamaphunzitse Bible knowledge, tiichotsepo tiikepo religious studies. Tisamakhale ngati pa dziko pali chikhristu chokha. Tiziphunzitsa ana athu azidziwa za zipembedzo zonse. Ndi kuchenjera kwa dziko lapansi kuti ana anu aphunzire za zipembedzo zinazo. Ena akamaphunzira aleke chipembedzo chanucho apite chipembedzo chinacho. Ana athu masiku ano akuti kuli life skills, ndiye kumene kwamawuza za ma rights awo anawo. Ndiye amawuza kuti iweyo thupi lako ndi lako, ukhozuchita nalo momwe ufunira. Ndiye ukapeza kamtsikana kali standard 6 kayamba kuyenda ndanyamata, iwe mwana watani, mama, you are abusing my rights. What rights do you have? Kupatuka ma rights, you have responsibility kwa thupi lako. Uli ndi udindo osamala thupi lako, wosati ufulu wowononga thupi lako. Ine miyezi 3 yapitayi ndinapita kumanda ku 18, tinali ndi chiliza cha malume anga. Ndiye ndinayamba kuyenda kumayang'ana ziliza ndi chaka chomwe munthu anabadwa ndi chaka chomwe munthu anamwalira. Ine mpaka naunena kuti munthu ine ndine nkhalambadi eti, chifukwa anthu amene akumwalira ngudzaza manda ku 18 ndi obadwa 70 chakuti, 80 chakuti, 90 chakuti. Ama 60 chakuti ndi ochepa zedi. Nanja ama 50 chakuti gulu lathuli wochepa zedi. Ndiye ine nkuti ndiye kuti anzanga nafa kale kale eti. Koma tikuyika ana kumanda kusiya nkhalamba zusowa osamalira, chifukwa ana achita exercise their rights. Exercising my rights yawo to the point kuti azitengera kuimfa chifukwa cha maufulu.
lelo kumangitsa ukwati ndi fashion sizenzeni. Amamangitsa chikwati pano ndikupita ku holo ndikupatsidwa mphatso mpaka na 5 million. Ikakwana 3 years banja limenelo lilipo lakhalitsa. Chifukwa amapita mbanjamo aliyese ngumachita exercise ma rights ake. Ndi momwe dziko lapasi lachenjerera mpingo. Wina wake ananena kuti timacheza kujanna liline ku polisi ku officers mess. Ndiye officer la wina ananena kuti masiku ano ukafuna ukwatira kamtsikana kabwino ukalowe membership ya ku church. Ukalowe praise team. Chifukwa ku praise team ngumene kumakhala tsikana okongola. Ukakayimba nawo praise team kenaka basuma gwira kamtsikana omakafuna kacha abusa kanyenda kangomangitsa ukwati Sunday inayo tiyeni ku church asimpita bwanji ndatopa. Sunday inayo tiyeni ku church asindipita bwanji ndatopa. Sunday inayo tiyeni ku church ukapita ku church ndi masowo ndiphikira breakfast mwana waleka kubwera ku church. Kodi timadyetsa maganizo athu chakudya chanji? Zoyambirira zoti ziyenera kuchitika kwa okhulupirira kuti tiyambe ife kukhala mabwana amaganizo athu. Number 1, tiyenera kukhala ndi kusinthika kumene kumabwera pokhapokha munthu ukamdziwa Yesu ngati Mbuye ndi mpulumutsi wako. The transformation brought about when you accept Jesus as your Lord and Savior. Ine ndinali ndi mwayi. Pamene ndimakula ndinali ndi mwayi. Mowa sinamwe. Ungakhala zakali anga amaphika kachasu ngumagulitsa kachasu. Ine balilime langali kachasu sindidziwa kuti amakoma bwa kapena mawawa bwa. Chifukwa mwayi wanga ndinaona kale momwe zidakwa zimapangira zikamama chasu pakomo pathu. Nanena kuti ine izi sinduzifuna. Ine nali ndi mwayi. Chifukwa tsiku lomwe anzanga ananipatsa foja kuti nsute, ndinatenga foja ayo asanafike pakamwa pulusa linagwa ndikugwera pa t-shirt yanga ya nyuwani nguyibola. Kuyambira tsiku meneyo sinamgwirenso foja. Kunyumba tinalipo ana 13. Ineyo I was mommy's good boy. Ku school ku primary pali kuni boys primary. Ine ndinali head boy. Ntchito yanga yokonza mu office mwa head. Chifukwa madziwa kuti sindiba chilichonse. Koma ndinali ndi vuto lomwe makolo anga samalidziwa, azinzanga samadziwa, aziphunzitsi anga samadziwa. Vuto langa linali lonena kuti sindimazikonda. I had a poor self-image. Ndimati ndikapakaliole lero ndinena kuti mphuno yanga akasokoka pang'ono. Mawa ndikayang'ana makutu angawa atuluka kwambiri. Nkucha ngayang'ana koma chimutu changachi nchachikulu. Sindimaona chabwino chilichonse mmoyo mwanga. Ndiye nthawi zambiri ndimakhala ndikumadandaula kumazimvera chisoni. And zimenezi zimandichita affect even ku school kuti ndichite bwino. Koma nditakumana naye mamuna wa mtanda Yesu
nditamlandira Yesu ngati mbuye wanga, ndinayamba kuona kuti pa ine naponso Mulungu atafika pa ine anafatsapo. Anafatsa. Ineyo ndine kanyamata kokongola. Ndipo sindikhala ndikumazimvera chisoni, sinzimvera chisoni. Mwamva? Ungakhale Satana anabwera nkundiponda mwendo, nkundidula mwendo, sindikhala kumazimvera chisoni, kumanena kuti ineyo anandidula mwendo. Ndizimvere chisoni kuti cha pamene ine ndine nyamata mbambande. Yesu ndamene amayamba kusintha moyo wako. Kusintha moyo wako kuti iwe ukhale munthu amene Mulungu anakupanga kuti ukhale. Nanji ukazindikira kuti iweyo ndiwe mwana wa Mulungu, zimakupatsanso confidence yapadera. Nanji iweyo ukadziwa kuti uli nawo moyo wosatha. Akuluakulu zomanena kuti tikaonera komweko zochedwa, akuti kwa iye amene anakhulupirira mu dzina lakelo anapatsa mphamvu yakukhala ana Mulungu. Ndakulemberani inu izi amene mukhulupirira mu dzina la mwana wa Mulungu, kuti mudziwe kuti muli nawo moyo wosatha. Stage 1 ya transformation, mdziweni Yesu ngati mpulumutsi ndi mbuye wanu. Yesu ndi bwenzi lomwe limaphatika kwa iwe kuposa m'bale wako. Ine nitakuwuzani kuti ineyo palazibale anga ena chinidulire mwendo May 2020 sanabwera zandiona, mukhoza kukhulupirira. Koma Yesu anakalowa nane mu theater, anakatuluka nane. Yesu ndi bwenzi amene amaphatika kwa inu kuposa momwe m'bale wako achitira. Number 2, kusintha kwa moyo wathu kumagwirizana kwambiri ndi mawu a Mulungu. Masiku aupitawo tizachita concentrate tsiku lina pa za mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu ndamene amatisintha ife. Tikamawawerenga, tikamawaloweza, tikamagwiritsa ntchito, mawu a Mulungu amayamba kutisintha. Ndi chifukwa chake Satana amafuna tizitalikirana ndi mawu a Mulungu. Chifukwa amadziwa kuti tikamawerenga mawu a Mulungu tiyamba kusinthika. Tiyamba kusinthika. Number 3, mawu a Mulungu amakusintha pang'ono pang'ono. Susintha nthawi imodzi. It's a process, not a point. Anyamata ena ku America awiri, anyamata amenewa amakondana, ndipo amakonda zinthu ziwiri: kudya ndi usuta fodya. Amataka weruka kuntchito, kaya ndi Saturday icha kaya ndi Sunday, amakakumana pa restaurant, ndi kumadya ndi kumasuta fodya. Tsiku lina akudya pa stadium, panapezeka kuti pamba kumveka kuimba. Akuimba apa ndana kuti kwabwera Billy Graham. I say tiye tikamvere. Ndiye anapita. Billy Graham popangitsa altar call, osawira anapita kutsogolo nkukalandira Yesu ngati mbuye ndi mpulumutsi wako. Masiku akupita,
Mmodzi anachepetsa kudya, anayamba kumadya chakudya chokwanira osati chochuluka. Akuluakulu muganizireko, haya ife tikugona ndi njala, koma munthu kaufako kakapezeka mpaka na mitanda 6. Mmodzi wayamba kuchepetsa kudya chifukwa amanena kuti amatsutsika mu mtima mwake. Mzakeyu waleka usuta fodya, ndiye amataka madya. Uyu wachepetsa kudya amati koma uyu akudyabe chonchija, ndiye kuti sanamlandire Yesu. Iyeyo akuganiza choncho, ndiye kuti fodya ali pakamo. Mzake uja akudya akunena kuti uyu ndiye kuti sanamlandire Yesu, ausutabe fodya. Tsiku lina zinazapezeka kuti uyu wachepetsa chakudya, uyu waleka fodya. I say waleka fodya, unalandiradi Yesu. Iwenso wachepetsa chakudya unalandiradi Yesu. Yesu amasintha miyoyo yathu mosiyana-siyana at different paces. Ndikumati sintha. Ine pali zinthu zina zomwe poyamba ndimaziona kuti chikhristu ichi ndiye cholimbanso, ine singafike apa. Koma inafika nthawi ndinafikapo, ndipo ndimapanga zinthuzo mosaganizira. Transformation is a process, not a point. Chifukwa cha ichi, kusintha kwa moyo wanu simuzakwanitsa kusintha panokha popanda Mzimu Woyera. Mzimu Woyera anapatsidwa kwa ife kuti atithandize kuti tiyambe kusintha. You see, ndayambira pakulandira Yesu. Anzathu awanapita ku skulu yawo ujeni amati theological seminary, seminary. Kulandira Yesu amati justification. Ndiye ukayamba kulola Mzimu Woyera kugwira ntchito moyo mwako, ndiye amazati imeneyo ndi sanctification. Glorification ndiye tikayiona tikakafika kumwamba. Opanda Mzimu Woyera moyo wanu sungasintha. Ndipo musamachite mantha naye Mzimu Woyera. Mzimu Woyera ndi bwenzi lenileni. Kwa zaka zambiri akhristu takhala tikuchita mantha ndi Mzimu Woyera, koma Mzimu Woyera ndiye bwenzi lathu. Amene amatithandiza kuti tikamawerenga mawu a Mulungu tiziwamvetsetsa. Amene amatithandiza kuti tizitha kupemphera. Ndiye chomwe ndiunena, transformation begins when Jesus Christ is not only present in your life. Transformation begins when Jesus Christ is both present and president of your life. Kusintha moyo mwako kumayamba pamene Yesu alipo moyo mwako, komanso Yesuyo ndiye wolamulira moyo wakoyo. Yesuyo azilamulira miyoyo yathu. Chifukwa akamalamulira azitilamulira kuti tipite kumene miyoyo yathu isinthike mopindula. Sazatipititsa Yesu kuphompho ayi.
sazatipititsa Yesu kuphompho. Nthawi zonse chitsogozo chake ndichotitsogolera kumoyo. Ambuye wodziwa udalitsa adalitse mawu ake awa. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.